Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia kultuurikorralduse programmis oleme me tegelenud aastast 2013 sellise asjaga nagu kultuuriprojektide ühiskondliku mõju uurimine. Ja selle eelneva protsessi käigus tekis meil tunne, et selleks, et ühiskondliku mõju mõõta ja seda suunata läbi kunstiprojektide või kultuuriasutuste, selleks teevad tegelikult ülikoolid ja kõrgharidusasutused igapäevaselt väga tihedat tööd. Ja meie huvi tekiski sellest, et kuidas me saaksime seda tööd paremini suunata, paremini ära kasutada, selleks, et tekiks parem seotus hariduse pakkumise, õppimise, õpetamise ja teiselt poolt erinevate ülikooli väliste partneritega. Et tekiks selline suurem ühiskondlik mõju ulatus sellel tegevusel, mida läbi kunstiprojektide võiks siis saavutada. Ja siis tulimegi kokku meie HEISE projekti partneritega. HEISE on siis lühend Higher Education Institutions for Societal Engagement, ehk et kõrgharidusasutused ühiskondliku kaasamise heaks. Ja hakkasime mõtlema, et kuidas pedagoogilist tööd, õpetamise tööd paremini siduda ühiskondliku mõjuga, mida kõrgkoolid järjest enam ja enam rõhutavad, vajavad ja soovivad. Kuidas sellist ühiskondliku kaasavat tegevust läbi õppeprotsessi koostöös tudengite ja erinevate väliste partneritega, kuidas seda teha, milliseid meetodeid seal kasutada, kuidas sellest rääkida, kuidas seda mõju mõõta ja pikemas perspektiivis, kuidas kõrghariduse juhtkond saaks sellest olla paremini teadlik, et näidata kõrgharidusasutuse mõju ühiskonnas laiemalt. Ja projekti partnerid tulidki kokku sellel pinnalt, et on töötatud kultuuriprojektide, kultuuriasutuste ühiskondliku mõjuga ja huvi oli viia see edasi kõrghariduse tasandile. Mõned partnerid on pärit meie eelnevast tegevusest, mis me tegi, meil oli selline projekt nagu MAPSI, ehk et Managing Arts Project with Societal Impact. Ja sealt partnerid Sibelius Akadeemia Soomest, Laure University of Applied Sciences, Estonian Business School, Aalto University ja University of Basque Country Hispaanias. Nemad olid meil ja ka juba enne. Ehk et me jagasime juba eelnevalt seda valdkonda, mis puudub ühiskondliku mõju, kunstiprojekte ühiskondliku mõju ja kaasamist. Ja seal me tegelikult, kuna meil nende partneritega oli väga hea klapp, ja me olime huvitatud teemaga jätkamisest, siis see konsortsium jätkas HEISE projektis ja see on minu mõelest üks edu eeldusi, et on olemas partnerite konsortsium, kes hästi koos funktsioneerib. Selle projekti puhul on äärmiselt oluline see rahvusvahelisuse aspekt. Rahvusvahelised kontaktid toovad meile sisse uut teadmist, kuidas teised seda mõistavad. Tänagi meil siin sellel üritusel on kohal kolleegid Soomest, kus on juba piloteeritud kaks raundi või juba on kolmandat raundi piloteerivad ühiskondliku mõju mõõtmist, hindamist, selgitamist ülikoolidele. Nad on meist vaksa võrra ees. Me saame vaadata, kuidas neil on läinud, võtta sealt parima ja kohandada selle meile endale. Samamoodi partnerid Bilbaos on toonud sisse väga häid selliseid perspektiive, millest meil ei ole siiamaani nagu kunagi veel räägitud või nagu selle peale ei ole väga tähelepanu pööratud, et kuidas tegelikult ülikool saab veel rohkem olla ühiskonnas see aktiivne osapool, aidata kaasa erinevate sotsiaalsete ühiskondlike probleemide lahendamisele, mitte ainult läbi traditsioonilise teadustöö ja teadustöö tulemuste kommunikeerimise või mitte ainult läbi hariduse pakkumise, vaid ka nagu laiemalt keskkonnana, tööandjana ja nii edasi.